A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeuz Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yaac caux jienv lomh nzoih muangx Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'ziepc mingh taux 13 yiemc. Fi^lipv^poi da'feix zaang da'ziepc mingh taux 13 yiemc. Zunh doz nyei hoc-dauh se gorngv taux buangv hnyouv Ziouv ceix bun nyei fuqv. Buangv hnyouv Ziouv ceix bun nyei fuqv. Naaiv se hoc-dauh dongh ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv mangc. Mienh muoz-doic, se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi Fi^lipv^poi da'feix zaang da'ziepc mingh taux 13 yiemc oc. Oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv doqc, lomh nzoih mangc, bun Singx Lingh tengx mbuo bieqc hnyouv taux naaiv douc Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo maaih mbienc nor gunv koi daaih caux jienv doqc. Mv baac se gorngv haaix dauh mv nangc mbienc oc, oix zuqc zoux jienv gong fai ni oix zuqc mingh daaih yiem haaix, mv nangc mbienc koi Ging-Sou nor, yaac mv benx hnyouv oc. Bun mbuo lomh nzoih longc hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac. Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'ziepc mingh taux 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv bun yie za'gengh orn-lorqc haic, weic zuqc nqaeqv lauh deix mv baac ih zanc meih mbuo aengx jangx taux yie. Yie maiv zeiz gorngv meih mbuo maiv jangx, se meih mbuo maiv maaih qangx bun yie hiuv hnangv. Yie yaac maiv zeiz hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc yie qiemx zuqc haaix nyungc. Yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv maiv gunv maaih camv fai zoqc yie buangv hnyouv aqv. 12 yiemc. Yie hiuv duqv buangh dangh douh nyei ziangh hoc, yaac hiuv duqv buangh maaih mbienc nyei ziangh hoc. Yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv haaix zanc yiem haaix ndau, duqv nyanc beuv fai hnyouv sie jienv yiem, maaih zengc fai maiv gauh longc, yie buangv hnyouv aqv. Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh, koi hnyouv, koi mbuo nyei m'zing, haih bieqc hnyouv naaiv deix zien leiz. Weic zuqc Singx Lingh se benx dongh Ziouv Yesu laengz paaiv daaih nyei Njoux Ziouv, weic tengx mbuo, porv mengh njaaux mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv orqc. Hnangv naaic, yie oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx nqipv m'zing daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac, dongh meih longc meih nyei gong-mienh fiev benx Ging-Sou nyei waac daaih, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv oix njaaux nyei dorngx. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh maiv maaih cong-mengh haih mengh baeqc taux Ziouv Ging-Sou nyei waac. Se gorngv meih maiv korv-lienh dorh yie mbuo nor, yie mbuo se maiv haih bieqc hnyouv. Mv baac weic naaiv yie mbuo tov Tin-Hungh tengx, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv se kaux bangc Singx Lingh zoux nyei gong, bun yie mbuo haih duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv, yaac haih tengx yie mbuo mengh baeqc naaiv deix zien leiz, haih tengx yie mbuo haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv gunv jienv yaac dorh yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, haih porv mengh, haih zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun mienh muoz-doic yiem gormx lungh ndiev duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo za'gengh haiz Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei waac, haiz benx hnangv Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv waac, weic oix ceix dauh dauh dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, dongh ih zanc muangx jienv nyei mienh muoz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv oc, caux ninh mbuo jiu tong, caux ninh mbuo gorngv waac. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Mbuo hiuv duqv gorngv Baulo fin-saeng nyei maengc, ninh duqv njaaux taux mbuo oix zuqc buangv hnyouv Ziouv ceix nyei fuqv. Weic haaix diuc ninh gorngv fiev bun taux Fi^lipv^poi jiu-baang, gorngv taux buangv hnyouv Ziouv ceix bun nyei fuqv? Ninh nyei maengc ninh duqv hoqc hiuv, weic zuqc ninh mangc dingc Tin-Hungh, ziouc bun ninh haih maaih orn-lorqc, weic zuqc ninh funx dingc ninh nyei mbaeqc yietc liuz maiv tiuv. Ninh nyei mbaeqc yietc liuz nqaengc yaac nzang nyei yiemc mengh nyei se Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, fai Tin-Hungh zoux ninh nyei mbaeqc, Giduc zoux ninh nyei mbaeqc. Weic naaiv ninh cingx daaih haiz buangv hnyouv, dongh ninh duqv maaih buonc fu-sux Tin-Hungh. Maiv gunv ninh buangh zuqc haaix nyungc yaac baac, ninh buangv hnyouv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo se caux jienv lomh nzoih mangc gaax, maaih haaix nyungc dongh mbuo horpc zuqc hoqc hiuv nyei jauv. Meih haiz buangv hnyouv yiem meih nyei maengc nyei fai? Yie oix naaic gaax mienh muoz-doic, ih hnoi meih buangv hnyouv dongh Tin-Hungh ceix fuqv bun meih nyei fai? Meih buangv hnyouv yiem meih nyei nza'hmien buonc dongh Ziouv ceix fuqv meih nyei hmuangv doic, fai ceix fuqv meih ganh nyei maengc, fai ceix fuqv meih zoux nyei gong, fai ceix fuqv meih nyei hmuangv doic fu'jueiv, meih haiz buangv hnyouv fai? Meih buangv hnyouv meih nyei cun-gaeng fai? Meih buangv hnyouv dongh Tin-Hungh korv-lienh bun meih yietc kang jiex kang, meih haiz buangv hnyouv yiem naaic fai? Mienh muoz-doic aac, naaiv longc jienv haic bun taux mbuo gorngv taux buangv hnyouv nyei jauv. Buangv hnyouv nyei eix leiz maiv zeiz gorngv mbuo buangv hnyouv ziouc mv zuqc zoux haaix nyungc, maiv zeiz. Baulo fin-saeng ninh haiz orn-lorqc, ninh haiz buangv hnyouv mv baac ninh gorngv, ninh maiv zeiz gorngv ninh duqv liuz aqv. Ninh yaac maiv zeiz gorngv ninh dunh yunh. Ninh hnangv nor caux hungx jienv mingh oix zorqv duqv zingh nyeic, hungx jienv njiec qaqv tiux mingh oix zorqv duqv zingh nyeic. Weic naaiv Yesu Giduc dongh zorqv ninh ndaangc benx ninh nyei mi'aqv. Ninh hungx jienv Ziouv Yesu Giduc mingh. Maiv gunv ninh buangv hnyouv, ninh buangh nyei, ninh buangv hnyouv hiuv duqv Tin-Hungh bun ninh buangh nyei jauv. Mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen maaih ziex nzunc zeiz nyei fai? Maiv zeiz zanc-zanc maaih njien-youh orn-lorqc. Maaih norm baav ziangh hoc qiemx zuqc wuov qiemx zuqc naaiv, maaih norm baav ziangh hoc zuqc dangx, maaih gaux maaih nzoih, nzunc baav maiv gaux yaac maaih. Mv baac mbuo hoqc hiuv taux naaiv deix jauv se buangv hnyouv Ziouv ceix bun nyei fuqv. Da'yietv dongh Baulo fin-saeng kuinx jiu-baang lengc jeiv sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv, da'yietv oix zuqc buangv hnyouv nyei jauv. Ninh ganh longc ninh nyei zingh ginx waac taux ninh laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv. Ninh gorngv taux ninh buangv hnyouv jiu-baang doic tengx ninh nyei jauv. Yiem da'10 yiemc ninh gorngv, Ziouv bun yie za'gengh orn-lorqc haic, weic zuqc nqaeqv lauh deix mv baac ih zanc meih mbuo aengx jangx taux yie. Yie maiv zeiz gorngv taux meih mbuo maiv jangx, se meih mbuo maiv maaih qangx bun yie hiuv hnangv. Baulo fin-saeng nyei maengc fu-sux Tin-Hungh fai gan Ziouv Yesu, ninh haiz buangv hnyouv jiu-baang doic tengx ninh nyei jauv. Ninh buangv hnyouv taux jiu-baang doic tengx ninh nyei jauv. Ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh bun ninh orn-lorqc haic weic zuqc jiu-baang jangx taux ninh. Jiu-baang, Fipv^boi jiu-baang maaih buonc tengx ninh. Ninh haiz a'hneiv haic weic zuqc naaiv norm jiu-baang maiv la'kuqv ninh nyei maengc, maiv la'kuqv ninh zoux nyei gong. Naaiv norm jiu-baang dongh ninh duqv liepc jiez daaih nyei jiu-baang, maiv la'kuqv ninh zoux nyei gong maaih buonc jangx taux ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se longc jienv haic nyei dorngx dongh bun Baulo haiz buangv hnyouv weic zuqc hiuv duqv jiu-baang jangx taux ninh. Jiu-baang maiv la'kuqv ninh nyei maengc, dongh ninh duqv fu-sux Tin-Hungh, dongh ninh duqv zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv ih zanc zuqc wuonx jienv loh, ninh maiv haih zoux haaix nyungc, mv baac jiu-baang maiv la'kuqv ninh. Weic naaiv zoux bun ninh buangv hnyouv. Mienh muoz-doic, mbuo haiz buangv hnyouv jiu-baang nyei fai? Mbuo haiz buangv hnyouv dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh jangx taux mbuo nyei wuov deix mienh fai? Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo za'gengh orn-lorqc haic, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih orn-lorqc. Oix zuqc buangv hnyouv Tin-Hungh bun mbuo liuc leiz nyei jiu-baang, buangv hnyouv jiu-baang doic, dongh caux mbuo hoqc hiuv hlo faaux nyei jiu-baang, dongh mbuo duqv zuangx jienv zoux leiz-baaix, zuangx jienv fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc jiu-baang maiv la'kuqv ninh nyei maengc. Da'nyeic daaih Baulo gorngv ninh buangv hnyouv hoqc hiuv. Ninh gorngv ninh hoqc liuz, ninh duqv hoqc hiuv ziex nyungc. Mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc, Tin-Hungh maaih mouz deic bun mbuo duqv hoqc hiuv ziex nyungc. Ndaangc Tin-Hungh oix longc mbuo, Tin-Hungh bun mbuo duqv hoqc hiuv. Ninh gorngv ninh hoqc hiuv nyei jauv se hnangv haaix. Yiem 11 yiemc mingh taux 12 ninh gorngv ninh hoqc hiuv nyei jauv. Yie yaac maiv zeiz hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc yie qiemx zuqc haaix nyungc. Yie hoqc liuz, mienh muoz-doic, hoqc liuz bun cing gorngv jiex mi'aqv, hoqc ziangx mi'aqv, hoqc liuz fai duqv hoqc jiex daaih. Ninh nyei maengc maaih ziangh hoc ninh hoqc liuz ziouc hiuv duqv. Maiv gunv maaih camv fai zoqc, yie buangv hnyouv aqv, mienh muoz-doic. Hoqc hiuv buangv hnyouv dongh mbuo maaih camv fai maaih zoqc. Mienh muoz-doic, haaix zanc mbuo maaih camv, mbuo hoqc hiuv laengz zingh Tin-Hungh. Haaix zanc mbuo maaih zoqc, mbuo yaac hoqc hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh. Maaih camv fai maaih zoqc, buangv hnyouv aqv. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih buangv hnyouv dongh meih maaih nyei ga'naaiv fai? Maiv gunv benx haaix nyungc yaac baac, meih buangv hnyouv dongh Tin-Hungh ceix fuqv bun meih maaih nyei fai? Yiem meih nyei buoz meih horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv Baulo fin-saeng gorngv, ninh hoqc hiuv, ninh buangv hnyouv maiv gunv maaih camv fai maaih zoqc. Ninh hoqc hiuv haaix nyungc cuotv liuz naaic? Ninh gorngv ninh hoqc hiuv duqv buangh dangh douh nyei ziangh hoc caux maaih mbienc nyei ziangh hoc. Hoqc hiuv dangh douh nyei ziangh hoc caux maaih mbienc. Norm baav ziangh hoc maiv maaih ga'naanh dangh douh, mv baac norm baav ziangh hoc mbienc nyei oix longc haaix nyungc maaih gauh longx. Ninh hoqc hiuv. Mbuo ni, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hoqc hiuv yiem mbuo nyei maengc fai? Naaiv benx ba'tong nyei dongh mbuo buangh, dongh mbuo oix zuqc hoqc hiuv. Ninh gorngv, yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv haaix zanc yiem haaix ndau duqv nyanc beuv fai hnyouv sie jienv yiem, maaih zengc fai maiv gaux longc. Yie buangv hnyouv aqv, mienh muoz-doic. Nyanc beuv fai hnyouv sie, maaih zengc fai maiv gaux longc. Ninh gorngv ninh buangv hnyouv aqv. Ninh duqv hoqc hiuv, ninh laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh bun ninh duqv seix naaiv deix jauv. Tin-Hungh bun ninh duqv seix nzunc baav oix zuqc ngorc jienv yiem, weic bun ninh kaux Tin-Hungh. Fai ninh laengz zingh Tin-Hungh nzunc baav ninh maaih zengc, yaac maaih norm ziangh hoc ninh maaih maiv gaux longc yaac maaih. Naaiv deix yietc zungv se benx ba'tong mbuo baamh mienh oix zuqc buangh nyei jauv, dongh Tin-Hungh bun daaih taux ninh nyei maengc. Ninh haiz laengz zingh Tin-Hungh, ninh haiz buangv hnyouv, duqv hoqc hiuv taux naaiv deix jauv, duqv hoqc hiuv bungx hnyouv Tin-Hungh, maiv zeiz bungx hnyouv dongh ninh maaih nyei jauv. Weic zuqc ninh hiuv duqv hoqc hiuv gorngv ninh nyei ziangh maengc se yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev, maiv zeiz yiem dongh ninh maaih nyei jauv fai dongh ninh a'hneiv nyei ziangh hoc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se longc jienv haiz bun taux mbuo mouz laanh mienh oix zuqc hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv se dongh naaiv. Maaih norm baav ziangh hoc mbuo nyanc beuv, norm baav ziangh hoc mbuo hnyouv sie jienv yiem. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih nyanc maaih hopv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac mv dungx bungx hnyouv naaic deix nyanc hopv nyei jauv, weic zuqc maaih ziangh hoc mbuo aengx haih hnyouv sie jienv yiem, maiv maaih haaix nyungc nyanc. Dongh mbuo hnyouv sie jienv yiem, maiv maaih haaix nyungc nyanc nyei ziangh hoc, mbuo yaac mv dungx namx hnyouv, mv baac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo duqv hoqc hiuv haaix nyungc. Tin-Hungh ganh aengx korv-lienh ceix fuqv mbuo. Haaix zanc dongh mbuo maaih zengc, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, yaac mv dungx bungx hnyouv dongh mbuo maaih zengc nyei jauv, maaih zinh nyaanh nyei ziangh hoc. Weic zuqc mbuo oix zuqc hiuv gorngv maaih ziangh hoc dongh mbuo maiv gaux longc yaac maaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen oix zuqc hnamv Tin-Hungh se benx dongh ceix fuqv mbuo nyei maengc, ziux goux mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo duqv hoqc hiuv taux Tin-Hungh. Maiv gunv ih zanc mbuo buangh nyei maengc, mienh muoz-doic, ih zanc meih buangh zuqc hnyouv sie jienv yiem fai? Tov Tin-Hungh korv-lienh tengx meih, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maiv guangc meih. Fai ih zanc meih maaih zengc, duqv nyanc beuv, mv baac mv dungx la'kuqv dongh hnyouv sie jienv nyei mienh. Meih duqv nyanc beuv, maaih zengc, mv baac oix zuqc faix fim, maiv dungx la'kuqv fai maiv dungx bungx hnyouv dongh mbuo maaih nyei jauv. Weic zuqc mbuo nyei ziangh maengc maaih ziangh hoc maaih gaux longc caux maiv gaux longc, maaih ziangh hoc nyanc beuv caux hnyouv sie jienv yiem. Oix zuqc buangh ziex nyungc dongh mbuo oix zuqc hoqc hiuv nyei jauv. Weic naaiv Baulo fin-saeng ninh ganh nyei ziangh maengc ninh duqv seix jiex ziex nyungc. Ging-Sou ninh fiev jienv yiem 2 Ko^lin^to 11 zaang nyei 14 yiemc mingh taux 33 yiemc, duqv biux mengh gorngv taux ninh buangh nyei jauv se hnangv haaix. Liuz ninh duqv hoqc hiuv, ninh duqv seix jiex, ninh laengz zingh Tin-Hungh, ninh buangv hnyouv dongh Ziouv ceix fuqv bun nyei, ninh buangv hnyouv dongh Tin-Hungh bun nyei jauv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, 2 Ko^lin^to 11 zaang nyei 14 yiemc, Ging-Sou gorngv, Yie zuqc Yiutai Mienh longc biaav bin biaa bin mborqv biaa nzunc, nzunc nzunc 39 bin. Yie zuqc Lomaa Janx longc biaav mborqv buo nzunc. Yie zuqc mienh longc la'bieiv zong yietc nzunc. Yie yiem nzangv zuqc nzangv waaic zemh buo nzunc, aengx maaih nzunc yie mbiouh jienv koi minc yietc hnoi yietc muonz. Yie zanc-zanc oix cuotv jauv mingh buangh hoic maengc nyei sic camv nyei, buangh zuqc wuonx loh hoic maengc, zuqc janx-zaqc caangv, zuqc ganh nyei juangc fingx mienh yaac zuqc Janx hoic maengc. Mienh muoz-doic, yiem lomc yiem koiv zuqc buangh haih hoic maengc nyei sic, yaac zuqc jaav gorx-youz oix hoic maengc. Yie zoux gong kouv diev kouv, camv nzunc yie maiv duqv njormh hnyouv sie, jangx nqaatv. Camv nzunc yie diev ngorc maiv maaih haaix nyungc nyanc, diev juangv maiv maaih lui-houx zuqv. Maiv daan naaiv deix sic hnangv, yie hnoi-hnoi weic zuangx jiu-baang maaih guaax hnyouv, hnangv hniev nyei ga'naaiv ngatv jienv yie nor. Maaih haaix dauh mau, yie yaac haiz caux jienv mau aqv. Maaih haaix dauh zuqc nduov baamz zuiz, yie yaac haiz hnyouv mun hnyouv nzauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Baulo fin-saeng nyei maengc. Ninh buangh naaiv deix jauv, ninh duqv seix jiex. Ging-Sou ninh gorngv ninh duqv hoqc hiuv, ninh hoqc liuz, weic naaiv Tin-Hungh longc ninh. Mbuo cingx daaih buatc Tin-Hungh longc ninh nyei ziangh maengc, weic zuqc ninh duqv seix jiex naaiv deix jauv, ninh duqv hoqc hiuv kaux bangc Tin-Hungh. Ninh maiv kaux bangc dongh ninh maaih nyei jauv, maiv gunv ninh ndongc haaix maaih, fai dongh ninh qiemx nyei ziangh hoc, ninh yaac maiv tuix bouc, maiv guangc Tin-Hungh. Daaux nzuonx ninh aengx fu-sux Tin-Hungh, aengx jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, jomc kouv ga'naanh, zuqc mienh ging borqc zuqc, fai dongh ninh njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc, ninh hoqc hiuv, ninh buangv hnyouv dongh Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni, meih buangv hnyouv dongh Tin-Hungh ceix bun meih nyei fai? Se gorngv meih maaih nyei zinh nyaanh, meih maaih nyei gong, meih horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh dongh meih maaih gong zoux, bun meih maaih zinh maaih nyaanh longc yiem ganh nyei maengc caux hmuangv doic. Se gorngv meih maaih hmuangv doic, meih maaih fu'jueiv, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc hmuangv doic caux fu'jueiv, weic zuqc ziex dauh dungx maiv maaih fu'jueiv maaih hmuangv doic, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo maaih gong zoux, se gorngv mbuo maaih cie maaih biauv, fai mbuo maiv maaih yaac baac maaih ndeic, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo maaih ndeic zoux, haih maaih cun-gaeng gaux nyanc gaux hopv, maaih mbiauh maaih hmeiv maaih hnaangx nyanc, maaih dorngx bueix, zeiz nyei fai? Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, buangv hnyouv Ziouv ceix bun nyei fuqv. Naaiv se benx dongh nitv fatv Tin-Hungh, ei Ging-Sou nyei waac nyei mienh, Singx Lingh dorh nyei mienh haih buangv hnyouv dongh mbuo maaih. Ih jaax hnoi mbuo buatc taux mienh maiv buangv hnyouv nyei jauv, maiv buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei dorngx, zoux bun mbuo hnyouv mauv daaih. Yiem mbuo Janx-Taiv deic-bung, cingx daaih maaih ziex dauh zuqc ndo wuov Janx nduov weic mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv. Ninh mbuo mborqv dienx daaih, gorngv meih oix longc nyaanh mbu'ziex mbu'ziex, meih duqv leiz duqv wuov naaiv liuz meih hnangv nor, oix zuqc zorqv nyaanh ndo wuov dorh daaih tiuv fai zorqv maaih ziex nyungc za'eix zoux nduov, bun mbuo mienh mauv nyei hnyouv, maaih mauv nyei hnyouv nor hnangv nor, oix njiec buonv naaiv mbuo naaiv njiec buonv weic aengx duqv leiz gauh camv, njiec buonv oix duqv leiz gauh camv. Mv baac hnangv nor, njiec dorngc dorngx zuqc mienh nduov, njiec buonv liuz maiv duqv siou, liemh leiz maiv duqv ganh nyei buonv ndortv nzengc. Mienh muoz-doic, weic zuqc maiv hiuv duqv buangv hnyouv dongh Ziouv ceix bun nyei fuqv. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun mbuo yiem nyei dorngx se hnangv haaix, horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh buangv hnyouv Ziouv bun nyei. Setv mueiz yiem Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang 13 yiemc, Ging-Sou nor gorngv, Ging-Sou gorngv, Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Mienh muoz-doic, buangv hnyouv jiu-baang doic. Da'nyeic, buangv hnyouv hoqc hiuv nyei jauv, buangv hnyouv Tin-Hungh bun mbuo buangh nyei jauv. Da'faam, buangv hnyouv Ziouv Giduc. Baulo fin-saeng ninh ganh gorngv ninh buangv hnyouv weic Giduc bun ninh maaih qaqv. Ninh buangv hnyouv Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv ninh buangh nyei ziex nyungc naaic se Giduc bun ninh maaih qaqv. Ninh zuqc mienh ging borqc, ninh haih jiex duqv mingh. Ninh zuqc hoic, ninh biaux duqv ndutv, weic zuqc Giduc bun ninh maaih qaqv. Weic naaiv Giduc bun ninh maaih qaqv, ninh cingx daaih haih zoux duqv nyungc-nyungc. Ninh yaac sienx gorngv ninh haih zoux duqv nyungc-nyungc weic zuqc Giduc caux ninh yiem. Mienh muoz-doic, fih hnangv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei qaqv, mbuo yaac haih zoux duqv nyungc-nyungc, dongh ei Ging-Sou nyei waac. Dongh mbuo maiv haih zoux nyei, Tin-Hungh oix tipv qaqv bun mbuo, weic bun mbuo haih zoux ei jienv Ging-Sou njaaux dorh mbuo nyei maengc. Naaiv se Baulo nyei nyungc zeiv, ninh gorngv nyei zingh ginx waac, njaaux taux mbuo buangv hnyouv Ziouv ceix bun nyei fuqv. Mienh muoz-doic, meih ni buangv hnyouv Ziouv ceix bun meih nyei fuqv fai? Meih duqv buangv hnyouv dongh Tin-Hungh bun meih nyei gong fai? Meih nyei gong-bou, dongh meih zoux jienv nyei, meih buangv hnyouv fai? Fai meih maaih nyei ndau wuov zingh nyeic, meih maaih nyei ndau wuov mengh dauh mengh hoc dongh Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx ceix fuqv meih daaih, meih buangv hnyouv fai? Meih duqv laengz zingh Tin-Hungh dongh meih maaih nyei fai? Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh se longx haic. Oix zuqc buangv hnyouv Tin-Hungh bun mbuo. Maiv gunv mbuo buangh nyei maengc hnangv haaix, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Kungx Ziouv Yesu Giduc hnangv bun mbuo maaih qaqv haih zoux duqv nyungc-nyungc. Mienh muoz-doic aac, oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv oc. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc nor, yie oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux caux mienh muoz-doic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv tengx meih, bun meih haih buangv hnyouv Ziouv ceix fuqv bun meih nyei fuqv oc. Bun meih haih buangv hnyouv jiu-baang doic. Bun meih haih buangv hnyouv dongh meih buangh nyei jauv, dongh meih hoqc hiuv, bun meih haih hoqc duqv jiex hnangv Baulo. Maiv gunv ih zanc meih buangh haaix nyungc, meih mbienc fai maiv mbienc, nyanc beuv fai hnyouv sie, maaih zengc fai qiemx maiv gaux yiem meih nyei maengc, tov Ziouv tengx meih haih buangv hnyouv, bun Tin-Hungh korv-lienh tengx meih. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh mienh nyei ziangh maengc, lengc jeiv ih hnoi duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx, dongh ih zanc muangx jienv nyei mienh muoz. Yie lengc jeiv daux gaux weic dauh dauh, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc haih buangv hnyouv Ziouv ceix bun nyei fuqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Maiv gunv ih zanc ninh mbuo buangh zuqc ging-borqc fai buangh zuqc kouv ga'naanh, qiemx zuqc ziex nyungc yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, hnyouv sie jienv yiem mv bei, Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh tengx ninh mbuo. Tov Ziouv tipv qaqv yiem Ziouv Yesu Giduc, bun ninh mbuo maaih gaux dongh ninh mbuo qiemx zuqc longc nyei, bun ninh mbuo duqv hoqc hiuv dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor haih buangv hnyouv dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo buangh nyei, yaac mv dungx tuix bouc weic zuqc hiuv duqv gorngv maaih hnoi Ziouv oix ceix fuqv bun mbuo maaih camv, maaih mbienc, maaih gauh longc, maaih zengc. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Maiv gunv haaix dauh mienh muoz ih hnoi ninh mbuo nyei ziangh maengc hnangv haaix, tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, oix zuqc buangv hnyouv dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv seix, bun ninh mbuo duqv buangh nyei, weic zuqc Tin-Hungh oix longc fai oix ceix fuqv ninh mbuo nyei maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh nyei maengc, yie mbuo ganh maiv haih yungz ganh, ganh maiv haih njoux ganh. Maiv gunv ganh maaih nyei banh zeic cong-mengh zinh nyaanh yaac maiv haih tengx duqv ganh. Cingx daaih zuqc kaux bangc Tin-Hungh. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic, bun ninh mbuo fungx maengc bun Ziouv dorh, bun ninh mbuo a'hneiv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, buangv hnyouv Tin-Hungh bun daaih taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo hoqc hiuv yaac jorm hnyouv faaux yiem Tin-Hungh. Maiv dungx bun haaix dauh namx hnyouv weic zuqc Ziouv laengz nyei waac gorngv, Giduc bun dauh dauh maaih qaqv, nyungc-nyungc ziouc haih zoux duqv. Haaix dauh tuix bouc maiv maaih qaqv ih hnoi, tov Ziouv nyei qaqv yiem Ziouv Yesu Giduc daaih bun taux dauh dauh mienh muoz, bun ninh mbuo nanv wuonv naaiv deix zien leiz, hiuv duqv gorngv Yesu Giduc bun ninh mbuo maaih qaqv haih zoux duqv, haih zoux duqv nyungc-nyungc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei waac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun taux yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Yie lengc jeiv daux gaux weic dauh dauh mienh. Yie hnangv naaiv dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.